Bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Nos ta ahí directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Despues di un vacacion cu nos tabata tin, nos ta back pa asina trece bo transmision di futbol directamente for di Rincon. Awe tur cos ta completo, nos ta cla pa nos bay trece bo e di tres partido pa loke ta trata buelta di seis, cual ta bay awe nochi entre ekipo di Vespo y tambe ekipo di Estrella. Ya caba tabata tin dos partido cu a tuma luga, caminda cu e prome partido tabata Vitesse cu a sa di gana di Uruguay cu score di 2-0 y despues e di dos partido a bay entre ekipo di Real Rincon y Atletico Flamingo caminda Real Rincon a mustra nan superioridad y bay cu e victoria 3-0 riba ekipo di Atletico Flamingo. Y awe ta Estrellas enfrentando Vespo. Vespo enfrentando Estrellas. Ekipo di Vespo cu den e ultimo 5 weganan a sa di gana nan weganan pa asina nan drenta den playoff di 6. Bos di Boneiru, manera bo acostuma e narracion cu ta zona te den bo curason. Awe nos ta ahí tren pankinan, tur cos ta seki cla, dos equiponan ya ta preparando pa subiendo tereno. Na studio nos tin Feliciano piloto, awe nos tin Sharida Silva piloto aki tambe tras di botonnan aki den stadion. Nos tin tras di camera awe ta Shaven tras di camera awe y mi mes persona Renny Winklar tey pa trece bo e narracion cu ta sona te den bo curason. Nos ta bay pasa rapidamente tambe riba alineacion di e dos equiponan aki. Nos ta cuminsa cu esun di Estrella. Estrella awe ta bay sali den gol cu Raichel Molina y nan ta bin Myron Silveri, Kevinson Cecilia, Adri Silveri, Omar Semeler, Nigel Coffey, Javier Marta, John Salgado, Sigrel Burnett, Jairo Sterling, Emir Flores. Esei ta un sena ku ta kuminsá pa ekipo di Estrellas. Riba suplentenan tin Jergy Winklar, Randel Alberto, Jean-Guerry Destin, Gabriel Alberto, Marnix Boekhout y D'Angelo Damascus. Esei ta e suplentenan di ekipo di Estrellas y nan tin nan head coach cu ta Robert Obi Winklar, team manager tambe ta Robert Obi Winklar y awe ta Emiliano Martin Teodora ta e masajista pa ekipo di Estrellas. Di parti di Vespo, Vespo ta sali awe ku Marnix Cecilia den gol. Nan tin Richandlo Saintje, Wendrickson Martes, Ruwentley Anthony, Eleonar Yanga, Alexander Piar, Jamison Piar, Jandro Steba, Christopher Istenia, Justin Trinidad y Jandino Frans ku ta e oncena ku ta kuminsá pa Vespo. Nan tin riba banki awe Quintus Braaf, Dengerik Virgini, Oswin Luciano, Andrew Wout, Glenson Bernabela, Iticien Coffie i Radolf Felix. Esei ta e suplentenan pa Vespo. Nan head coach ta Frits Gerard Cecilia, nan asistí pa Virgil Hercilia. Nan tin nan keeper training tambe ku ta Edsel Mercera, team manager Cedric Cecilia i e masajista ta Fernand Mercera. Esei ta e cuerpo técnico di Vespo. Nos tin e árbitro ku ta bai dirigí e partido awe nochi ta Ashir Martinez, asistí na liña pa Geoffrey Angela i Benjamin Henriquez i e fourth official ta Amos Melan. Esei ta e cuarteto ku ta bai dirigí e partido di Vespo entre enfrentando Estrellas awe aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos tin e dos ekiponan kla pa subi tereno. Saludo pa Ruwentley Anthony, kon kos ta? Nos ta ei, nos ta ei. Ok, nan ta ei. Nos ta mira Papa Isenia tambe. Ibi, Ibi Serous ta puntra pa Papa Isenia. Papa, kon ta? Kuantu gol awe? Awe, dos gol sigur. Esei Ibi mi ta biba su drecho un be. Esei ta Papa Isenia preparando pa subi tereno. Djis aki rato nos wak den banda di Estrella ei ken tambe nos por kombersá kuné. Nos wak. Ah, ta Jan aki, Jan, Jan prepara. Konta, konta, konta ki preparashon. Sende. Ah, sende, ai, ai, ai. Ah, Javier Marta, kla we? Sende. Kompleto, nan ta sende, nan ta sende, nan ta subiendo tereno. Dice ki bo ta mira kara di tur e hungadornan ku ta bai representa nan ekipo awe. Un saludo pa Primita Reina ya den bario di Noord Saliña sinta tras di su pantaya di televishon pa asina pa disfruta di e enkuentro entre entre Estrellas kontra Vespo. Asina. Nos wak kiko mas nos tin pa duna bosnan. Den parti di halftime nos ta bai trese tur e kasnan komersial ku ta hasi e transmishon ki posibel. Tur kos ta nos ta wardando riba Sharita e ta prepará tur kos pa nos pa ki rato nos duna e kasnan komersial tambe ku ta hasi e transmishon aki posibel. Saludo pa Erika Mercera, e persona Erika, dama inkansabel. Un di nos main sponsornan. Saludos pa Karel Domagasea tambe. Karel Domagasea plama su tel telefon televishon na werk asina pe wak ki falta bu tele kla tune op kla kla pe sinta wak riba pantaya grandi of makine ke ta wak riba pantaya grandi. Un saludo pa Karel Domagasea di Multipost Toshiba, Sicilia Motors, Chase Claudette. Tambe ta ku nos, nos wak ken mas nos tin pastechi en morro, kòrda dal sa dal bo pastechi kanti awe. Nos tin Rosario BV, tambe ta nos sponsor Omiras Catering. Tambe huntu ku nos Little John Scooter, tambe ta kompañá nos awe. Nos tin New Way Thai, tambe huntu ku nos Den nos transmishon, Catalaya kompleto bar restaurant rico, kumindanan masha delicioso mes. Nos tin Pump Station, Rincon, Pavo Real Lottery kompleto. Nos ta Fruteria Union kompleto, nos ta kompleto. Nan tur ta ku nos. Lisa Convenience Store, nos ta, nos ta bon kome. Buena Vista Vista, mira ki mi bril no sa un bril di Buena Vista Vista ki tremendo. Letman tambe ta huntu ku nos. Aris Boutique tambe ta huntu ku nos. Nos tin Caribbean Laundry Service, Magero Laundry completo guardando. Carniceria Latino y Latino Iceman. Life Again Café. Yangshin Supermarket. Esei ta Aníbal General Contractors. Para keto completo. Un saludo pa Steven. Homo. Silvan Cargo tambe ta ku nos. Y Y Verona Bar Restaurant tambe ta e Cactus Accounting Services tambe ta bai acompaña nos. Tur cos ta cla pa nos bai haña prome 45 minuut. Rocargo Service tambe ta acompaña nos y asina nos transmite. Cantidadnan ta nos ta sigui bisa bo nan djis aki rato cuanto nos tin aki nan. Mientras tanto tur cos ta cla pa nos bai haña 45 minuut y tambe narracion cu ta zona te den bo curason. Arbitro Ashir Martinez kla wardando check su oloshi pitazo y bala ta bay cuminsa lora riba yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kroon aki den stadion Antonio Trinidad. Den e territorio di ekipo di Vespo e bala ta na e momentonan aki. Vespo ta sali manda direccion zuid y Estrella ta sali manda direccion nort aki den Stadion Antonio Trinidad. E fanaticonan tambe ta yegando stadion. Nos tin basta fanatico ya bishitando stadion. Awe ta djabierne dia internacional di Bulafo. Un saque di banda cu ta na fabor di ekipo di Estrella na e momentonan aki. Ya e secondonan ta coriendo. Nos tin mas o menos 45 secondo di e prome tempo. E memo di na di hasi yega stadion bin apoya e dos ekiponan aki. Si bo ta gran fanatico di Estrella, si bo ta gran fanatico di Vespo y tambe si bo ta gran fanatico di futbol. Un saludo pa Gina. Bala ta den tereno. Un pase largo. E domina. E bala cruza den area. Kita di cabeza kinan pa Nigel Coffey. Domina pa Jandino di Vespa. Te entreguele na Papa Isenia. Nada tumba Papa Isenia. Nan ta tumba Papa Isenia triru liber na fabor di Papa Isenia. Awe riba su camiseta tin 55 den bingo nan ta bisa jinga laga jinga. Papa Isenia. Un minuut mas 30 secondo. Tras e bala ta Papa Isenia. Tambe nos ta mira Alexander Piar. Barrera di 1, 2, 3, 4 homber formá pa Estrellas. Un saludo pa Edsel Mercera. Klapá atras di su televishon. Trempan el a bai kas. E di e tiru kompletamente abrí. Sake di gol. Edsel di awe tin transmishon. No tin nada di keda hasi riba kaya. Na kas nos ta sinta wak e wega. Un saludo pa mi amigu. E ta manda un saludo pa te na Medellin ya. Pa camera nobo. Esai ta limpio culo. Y tambe lo mando un saludo pe camera nobo cu awe ta Jumiro Pillaron. Bala ta back den tereno, cerca muchanan di Estrellas. Semeler tocando pa atras, rechazo ta bin di Kevinson, saque di banda na favor di Vespo. Mesora Saincho ta sakele duro dilanti. E ta buscando e hungador Isenia cu ta Lopez dilanti atacando Vespo. Rechazo ta bin di parti di Armir. Bala domina pa Yang. Yang ta perde bala akinan. Ora cu Yanga di Vespo ta ricibié entregando na Isenia. Isenia mas patras pa Wenderson Marcel cu ta haña Saincho cu su sapato oraño ta bay cruza. E cruza dilanti bon pa Jandro Steyn ma e no ta domina kita pa Mir. Domina pa Sigrid Albert den parti delantero dje ekipo di Estrella ta bien na liña cu Semeler atacando ekipo di Estrella buscando Salgado. Salgado ta tira na banda. Ya bo a sinti e sabor, ya bo a sinti e narracion. Esun cu ta sona te den bo curason. Saludo pa Steven no. Steven ta ahí, Steven ta ahí. Steven ta ahí. Saque di gol na favor di ekipo di Vespo. Hendenan ta sinti nan contento we pasobra e radio cu no ta number un, e no ta number dos, nos no ta number tres. E radio cu ta nos mes. Ata, Sharita, ami mes. Atacando Estrella. Abiendo bala riba banda drechi. Corriendo ki nan ta Kevinson. Kevinson. Bala bu mas dilanti. Un jugador ta dal den waya basta duro ki nan. Eh, esta bon. Eh, eh. E dos jugadornan ta dal den e waya rápido. Nan ta corre pa atende ke dos jugadornan. Nos purba na wak kiko sosode. Masahista na kore subi mesora pa atende ke hungador duna nan airu. Ah, Kevinson esun ku ta lekshoná su mes, e ta dal den e kurá ku nos tin akinan ku ta sera e tereno. I tambe e otro hungador ku ta Jandino. Jandino tambe ku ta ya de hugada, hugada di wega. Na momento ku Kevin Son a skop e bala nan dos ya tereno a kaba nan a bafa e tereno dal den e kura. Nos spera tur kos ta sigui bon ku nan tur dos. Nos mira tur dos riba pia ke men di tur kos ta ok ku nan tur dos. Un aplauso di parti dje hungadornan na nan hungador dunando sosten na nan hungadornan mientras tin un sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Bala saka. Yan Emerenciano mas dilanti pa Sagado ta domina bunita. Tin ku laga e bala bai. E rechaso ta bin di parti de defensa. Isenia ta domina. E ta kore kabe gai un tiki. Kitando e bala kinan riba e banda drechi saliendo. E hungador Piar kitando e otro un banda. E ekipo ta Sterling. E bala ta resulta serka e hungador Bernet. Bernet, Sigrel Bernet. E bala rechasa na banda, sake di banda fabor di Vespo. E cabesazo e bala ta resulta serka Yanga. Yanga pa Piar. Jamison Piar ke bala. Nos mira Kevinson back riba tereno. Costa ok. Shandino tambe ta riba tereno. Riba e banda drechi. E cambio di Ruwentley Anthony largo dilanti portero Molina. Rigel Molina tin e bala den su gobeta sa kele mesora riba e banda robes pa Sterling. Entregande mei mei a pase Meler dominando cu tranquilidad su pase bon filtra atacando Javier Marta drentando fuerte nan ta Ruwentley Anthony pa cabe hugada. Mesora y nos ta mira Marta tambe ta keda lesiona riba tereno. Bisa nos kon bo ta haña e transmishon, kon bo ta haña e narashon riba nos Facebook page di Bos di Boneiru tambe Bos di Bon nos ta riba YouTube tambe no? Nos ta riba YouTube, nos ta riba televishon kanal 74 di Telbo, Sci-Fi tambe nos ta riba dje kanal 6 kompleto i naturalmente riba website tambe di Bos di Boneiru www.vosdiboneiru.com tambe bo ta haña e imagennan i tambe e Narashon ku ta sona te den bo kurason. Sake di banda. Shumeiro Piar haciendo, no, Shumiro sí, haciendo su esfuerzo tras de cámara aquí. E rechazo di Semeler domina akinan pa Salgado buscando Jan. E mire Jan Silveri poniendo bala abou. Nan ta basha Jan abou tiro liber na favor di ekipo di Estrellas mientras ekipo di Estrellas ta poniendo atake riba ekipo di Vespo y Oloshi ku ta ganando. Oloshi ta ganando yegando 8 minuut. Ocho minuut di e prome tempo. Jan ta tras e bala, e ta kla ku su pia drechi. E ta bai krusa, krusa duro bou den area, rechaso, bala dominá ku pechu, rechaso ta bini di parti di defensa di Vespo. Aki aki nan ta Myron Silveri ta kope bala, te dilanti. E hungador ta den posishon adelantá, bandera bai laira, e kas e kas ta bon traha. Y nan ta, Estrella ta preparando un cambio aquí. Nos mira Jerzy Winklar que probablemente nos ta kere que ta bay drenta na lugar di Kevinson. Ku probablemente no a keda despues di e sla que la haña no lo keda. Silveri ta kope bala, Jandro Steba ta butele abou, e ta luchando ku Semeler, Sandro ta keda ku e bala, e ta perdele kinan ku Amir pero no tin nada, e bala atakando Vespo, bala kita. Bala ku ta resulta ser Kayan Emerenciana, e ta perde kinan pa Paisenia ta butele riba su pia robes, e ta filtre dilanti mientras Jandro Steba ta keda rechaso ta bini di parti di Silveri. Sandro Seiba lesioná riba tereno mientras tin cambio ta bai tuma lugar den ekipo di Estrellas ora ku Kevinson Cicilia ta bai bandona e partido pa asina duna espacio na e hungador Jergy Jergy Winklar. Mirando ku Kevinson despues di e lesion ke el a haña. E no ta sinti el e cómodo mas den e wega. Nuebe minuut mas 40 secondo ora cu tin un saque di banda na favor di equipo di Vespo. Nan ta atendiendo cu e hungador Jandro Steiba. Saludo pa Ibis Rouse te aya na Medellin, Colombia. Ke tu bai nan ta atende ke hungador Shandro Seiba. E ta bek awor si riba pia. E partido ta bai continua. Empatá na sero. Sero pa Vespo, sero pa Estrellas. E saque di banda cobra pa Sanchez den area grandi. E cabezazo kita kinan di Sterling. E rechazo ta bini Nigel. Buscando Salgado ta purbando moda di domina pero e bala ta dal bai Lagele. E ta resulta cerca Ruwentley Anthony den circulo central. Cu ta dal e pase largo dilanti buscando Janino pero e bala ta resulta te den man dje portero Rigel Molina. Molina ke bala den su gobi. E ta lastr'el abou, e ta haña Silveri, Myron Silveri, avansando, filtrando e bala dilanti, pero kita bon kinan pa e hungador Jamison Piar ku ta kita bai riba e pia drechi, e ta kap warda un rato, e ta haña den su banda Alexander Piar, di Piar pa Piar tokando patras pa Wewe Martes, kambiando riba e banda robes ku Jandino, kòrtiku kita pa Nigel, rechaso di Papa Isenia, sake di banda na fabor di Estrellas. E cabezazo kinan di Sanchez, saque di banda. Na favor di Vespo, pase bala dal den cabeza di Nigel. Saque di banda. Bala ta cerca eh, Almir, que ta swing den bashi, ponche. Saque di banda pa Vespo. Papa Isenia ta lope bunita saliendo for di Salgado, drentando kinan ta Yan. Pero Papa ta keda e bala, butando e bala pa Alexandro, Alexandro pa Papa. Papa ta bringa ku e bala. E tin e bala den su poder, e ta kap, e ta warda. Ku su pia robes e ta kambia riba e banda drechi poniendo Jemison a piar na kareda. Ora ku tin, laga nos mira. Tiro di skina. Tiro di skina. Rechazo. Bala ku ta bounce yega cerca jugador Salgado. Kita kinan pa Yanga saque di banda pa Estrellas. Otro saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Eh, cruce den área grande, bala ta bon sali na linea final, ta bira saque di gol na favor di equipo di Vespo. 0 pa Vespo, 0 pa Estrellas. Nos mira minuutnan ku ta kana. Nos tin 14 minuut klapá. Bala ta yega cerca Semeler. Semeler entregando na Salgado, atacando. Sigrel Benet. E toque para atrás, un tiro! E ta dal den Sencho. Oh, e bonita Jan, emergencia, eh, Jan Silveri. Aquí está Jan Silveri. Jan tocando bonita. Resulta cerca Jan un bia mas. E ta kita bai riba e banda robes. E ta buscando. Jan purbando na sali for di dos hungador. E ta perde e bala kinan ora cu Vespo ta purba arma un atake. Di parti di Piar e bala ta sali na e banda. Sake di banda na fabor. Sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Cero pa Estrellas. Cero pa Vespo. Myron Silveri den parti defensivo. Hañando Winklar. Sergio Winklar riba e banda drechi. Tocando mas dilanti pa Nigel. Nigel cu Jandino. Nigel cu Jandino. Aki nan Papa Isenia ta pasa kita. Papa ta bai laga. Sergio Winklar atacando Vespo. Papa Isenia cu su pia robes. E ta kita drenta den area pero e tin E hungador Myron Silveri ku ta kita e bala limpi for di Papa. Dominá kinan pa Salgado, e ta perdele ku Yanga. Yanga, esaki ta Yanga tokando mas patras. E bala ta resultá serka e defensa, e portero ku e bala den su poder. E ta tokele na banda pa Ruwently Anthony. Ruwently habiende mas na banda drechi pero sin kompañero riba e banda drechi. E bala ta sali na banda, sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor dje ekipo di Estrellas ku ta Atacando n'e momentonan aki. Atacando pa medio di ora cu Jandro Steiba. Marta ta ke bala. E cruce ta bini di Sigrel Benet. Tiro di skina. Tiro di skina na favor di Estrellas. Equipo di Estrellas. Un tiro di skina cu ta bay wordo cobra pa John Salgado. John Salgado, nan ta yam'é Moneda tambe. Salgado. E cruce ta bini den área. Cabezazo! Bola! E bala, e bala, e bala, e bala! E bala! E bala, e bala, e bala ta den gol! Multi! Multipocio Toshiba! Javier Marta na di cuanto minuut? Diesshete minuut! Javier Marta ta score e gol di victoria! Uno pa Estrella, cero pa Vespo. E bala ta sigui draai riba yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad. Den e tereno defende pa Vespo. Saintje riba e banda robes. Tocando Cortico. Pa Alexandre buscando Jandro Steva. Jandro perdiendo e bala kinan ku e hungador Semeler. Semeler rinkando e bala kortiku den buraku kita pa Sentje. Sentje tin Sigreal riba dje. Sigreal ta bringa e bala. Sentje ta keda ku e bala. E bala ta resulta serka Burnett. Burnett ta buskando Salgado. Atakando Salgado. Armando e tiro di Salgado! Sake di gol na fabor di Vespo. Saque di golpe equipo di Vespo ta perdi 1-0. E bala ta back den tereno. Domina. Pa Jamison perdiendo e bala kinan. Jamison bringando e bala. Saque di banda. Saque di banda na favor di Vespo. Myron Silveri dominando. E ta swing. Bala ta resulta cerca Jandino. Cortico kita kinan pa Amir. E bala ta kai cerca Salgado. Entregando na Bernat. Bernat pa Semeler. Bernat ban e bala back riba banda drechi. Corriendo kinan Yanga. Bernat ke bala den su poder. E ta kaplo ora bira. Buscando compañía ta bira bai back riba banda drechi. Bandera bai laira. Bandera bai laira. Bandera bai laira. Tiro liber na favor di Sigreal. Bernat di Estrellas dilanti 1-0. Gol di Javier Marta. Bos di Boneiru 94.7. Radio ku no ta number 1, ni tampoko number 2, ni tampoko number 3. Nos no ta pretende di ta niun di nan tres. Pasobra nos ta nos mes. Ata, ta mi mes. Tiro liber pa Estrellas. John Salgado ta tras e bala. Barrera di 1-2. Homber forma pa Vespo. E cruce di Salgado alto. Ta bai sali ten otro un banda di terreno. Saque di banda pa Vespo. E gol di Vespo ta na di 17 minuut. Javier Marta, di Estrellas, di Estrellas. Ai, ai, ai. Di Estrellas. Bala kinan kita pa Papa Isenia largo dilanti poniendo Jandino na carrera. Jandino riba banda robes, ta cana drenta. Jandino ta tira pero Almir ta buta pia. Silveri ta pasa kita, e ta rechasa. Domina pa Jando Steiba. Jando ta kita bai riba banda robes, Burbano na bai laga Marta. E ta logra, na ta tumbe. No tin nada, no tin nada, no tin nada. Sake di banda. Saque di banda pa Estrellas. E cabezazo di Saintje. Rechazo ta di Semeler, domina pa Papisenia, ta cambia mesora riba e banda drechi poniendo Jamison Piar na careda. Jamison ta domina. Drentando nan Sterling. Bala cu ta dal den curpa di Sterling ta bira saque di banda na favor dje equipo di Vespo. Bala domina. Aki nan nos tin. Trinidad ta kana drenta e kruse. Bon kita di kabes pa Amir. Pa asina kita peliger. Mesora e bala ta bira sake di banda tambe pa e ekipo di Vespo. Sake di banda pa Vespo. Y Oloshi ta kana tik tak tik tak. 21 minuut con tiro! Ay, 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 no pasó nada. Rigel Molina den e bala den su gobi. Rigel Molina ke bala den su gobi. E ta bai pere, e ta pere den sirkulo sentral. Salgado ta kop. Semeler ta rechasá pero e ta dale den kurpa di Yanga. Shandro Seiba ta kop. Yanga ta risibí e bala pero akinan Yan Silveri ta kita e bala. E ta tok'el dilanti kinan bon dominá pa Amir Ramirez. Meimei tereno pa Nigel. Nigel ta kap lora riba e pia drecha, ta tarda un poko. E ta bringa e bala, e ta keda kuné, ta perdele ku Shandro drentando fuerte. Winklaar ta kita pero e bala ta resultá serka Isenia. Isenia ta kita bai. Ku su pia robes e ta buska modo di na pasa e bala bon pa Alexander Piar ku ta bai dilanti. Pa kinan e ta haña un hungador ku ta Justin Trinidad. Hinkando dilanti pa Jamison Cruz e ta bini. Amir ta domina ku trankilidat. E ta kita riba e banda drecha e ta saka e bala na banda. No tin niun hungador pa e pasa e bala. El a disidí di sak'el na banda. Pa asina kita tur sorti peliger. Sake di man na fabor di ekipo di Vespo ku ta pèrdí unu sero. Chandino. Amir den capilla, bala ta resulta cerca Senche. Senche. Senche ta kita bai mei mei terreno, den terreno di Estrella. E ta entregele na Alexandro, ta bai tira di distancia na banda. E narracion cu ta sona te den bo corazon ta a traves di Bos di Boneiru 94.7. Saque di gol pa Estrellas cu ta gana 1-0. Ora cu e locha sigui gana yega. 23 minuut y mei nos ta hungando dje prome tempo. E rechazo dje bala ta resulta ser Caicenia. E ta domina. E ta cambia mesora. E ta haña gina bunita dominio di Jameson cu tiro na banda. No pasó nada. Saque di gol pa Estrella cu ta sufriendo un rato sin aki na man di Vespo. E público a yega stadion. Silveri. Dale bala den círculo central, e cabezazo di Wewe Martes. Hañando Jamison riba e banda drechi. E ta buta e bala abou. Bala cu ta sali na banda na favor di Vespo. Ora cu e hungador a yega, di Estrella yega. Ta Marta yega saki e bala na banda. Uno pa Estrella, cero pa Vespo. Gol di Javier Marta. Pa Pisenia. Pa Ruwentley Anthony. Tiro liber na favor di Vespo. Ele não tem. Shot den tribune, mire ele den tribune. Bala ta sigui draai, ta yega cerca Alexander Piar, mas dilanti. E ta buscando Trinidad, pero kinan Mart, Marta ta saca e bala na banda. Marta ta saca e bala na banda na favor di Vespo. Bek den tereno. Butando e bala abou. E ekipo di Vespo buscando compañe, toke. E ta resulta cerca Nigel Coffee, nan ta tumba Nigel. Pase largo dilanti buscando Sicrel Bernate, cabezazo di Ruwentle Anthony na banda. Saque di banda. Javier Marta dominando, tocando para atrás, pero pase no ta boa, ta resulta saque di banda na favor di Vespo. Un tiro liber ku ta bai faboresé ekipo di Vespo. Riba e banda drechi. Kual ta e banda robes di e ekipo di Estrellas. Alexander Villar tocando cortico. E bala kita bon kinan pero ta resulta cerca Wewe den parti defensivo. Ora cu Yanga ta domina pa Isenia. Cortico e bala mucho largo kita pa Amir. Wewe ta purba domina den parti defensivo tocando kinan pa Isenia. Isenia ta entrega e bala na Saintje back pa Isenia. Isenia Jandino. Jandino, Yanga, Yanga bon, ta domina, tocando patras pa Wewe, entregando na Sentje, Sentje back pa Yanga, Yanga ta kap bunita, lorando, bringando e bala kinan, ora cu Sigreal ta purba na kita, pero e ta resulta cerca Ruwentley Anthony cu ta entreg'el e mesora na Chando, Piar cu un pase largo dilanti te den man dje portero Rigel Molina ta domine cu su pia. Sterling saliendo riba e banda robes pa Estrella, tocando dilanti buscando Nigel. Nan ta derumba Nigel. Tiro liber pa Estrellas, cu ta dilanti 1-0. Gol na di 17 minuut pa Javier Marta. Yanga ta dal e bala dilanti buscando Sigreal. Sigreal ta kop. Bala ta awor si tin un pitazo na fabor di nan ta pidi Sigreal ta pidi pa papia cu Ruben antes le cu e basha bou awor ei. Tiro liber. Na fabor di Estrellas. Oloshi ta tik tak tik tak tik tak. 28 minuut ku Estrella dilanti 1-0. Tras dje bala. Jan Adri Silveri. Jan Adri Silveri. Barrera di 1, 2 homber, 3 homber forma pa Vespo. Fanaticonan ta pidi Adri pa hasiel e bon. Nan ta pidi Adri pa hasiel e bon. Langa nos pa mira kiko esaki ta bai produci. E pitazo di arbitro. Jan Silveri ta dal e bala den barera. Ku ta bon sali na banda ta bira sake di banda na fabor di Estrellas. Un saque den área grandi. Sigrid Bernet. E rechazo ta bini. Trinidad. Ora ku Jandino ta bin duro. Sterling ta kita e bala. Arbitro ta pita na favor di Sterling. Tiro liber pa Estrellas. Sigur sigur e ekipo di Estrellas a bin e nos ta mirando e hungadornan ta demostrando nan tin hopi velocidad. Nan ta move rapido riba tereno. Myron Silverio ke pase, cruce den area grandi. Kita pa Ruben Tendrini domina pa Salgado. Salgado ta swing den bashi ora ku e hungador ta kita e bala sakele na banda sake di banda. Saque di banda na favor di Estrellas dilanti 1-0. E bala saca rechazo di Salgado. E bala ta den laira. Buscando Bernet. Pero e bala ta dal den curpa di hungador Piarde. Ta bolbe bira un saque di banda na favor di Estrellas. Rapido den tereno. E bala ta resulta cerca Jan Silverio cu ta perde bala. Atacando equipo di Vespo, pero aki nan e hungador Sterling ta slice kita e bala y e bala ta dal na su man y ta bira handsbal. Mesora Vespo den atake, poniendo Jandino na careda. Un bia mas riba banda robes. Jandino ta lope bala den aire, cabezazo! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Vespo! Y esaki ta multiposto Shiba! Gol di multiposto Shiba! E wega ta empatá na di 31 minuut. Ate gol ta di. Justin Trinidad es un ku a score gol ei. Riba un cruce bon di Jandino. El a bai laira kope kos i mesora for di alkanse dje portero Rigel Mordina. Atakando Estrella awor. Bala ku ta resulta na banda na fabor di Vespo. Uno pa Vespo, uno pa Estrella. Aki den prome tempo. E gol a kai na di 31 minuut. Semeler ta kop, domina ku pechu, pajando Steba. E ta lope dilanti poniendo Trinidad Deto na kareda. Deto ku e hungador Silveri. Deto ta keda ke bala. Autor dje gol, tokando pa Jandino. Jandino ta kana bai meimei tereno. E ta dal e bala den ku pia di e arbitro i mesora e ta bira bala na fabor di Vespo. 32 minuut de prome tempo, empatá na uno. Wala bisa ta bali refri. E árbitro ta laga e wega sigui. Na cobre cobre manera tiro liber. Mester ta un bons bali, mester bali mester ta. Saque di gol. Na favor de Estrellas. Silveri, su toque pa Myron, e otro un Silveri, ta rechasa, buscando Amir na carrera, Sencha ta llega prome, Sencha ta saque bala na banda, saque di banda pa Estrellas. Uno pa Estrellas, uno pa Vespo. E saque dilanti, cabezazo di Sencha ta bolbe bira saque di banda na favor di Estrellas. Uno pa Estrellas, uno pa Vespo. 33 minuut dat homber. De prome tempo, Jandino. Jandino. E ta dale bala den curva di Amir na favor di Vespo. Bala ta bira, saque di banda. Papa Isenia, e ta bai laga Winklar, e ta te, Winklar ta tene pase bon buta pa Dustin Trinidad den área grande. Portero Molina tin e bala den su gobi. Pa Silveri, Myron Silveri. Entregando na Semeler, mei mei tereno, bon pa Jerzy Winklar. Jerzy su toque, ta Amir, Amir ta Semeler, tocando bonita, buscando Burnett. Sigrel, Sigrel ta kita un fo'i su kurpa, Sigrel ta kana bai, tokando kinan pa Amir, Amir ta dale den kurpa di Alexander Piar, pero Jerzy Winklar ta pasa kita ku kabes, e tin ku puta e bala abou, e ta lag'el e pa Semeler, Semeler pa Winklar, pero e bala kita pa Jandro Steba ku ta dale bala bunita dilanti poniendo Justin Trinidad ta kere e portero ta sali, e portero ta remente mand'e den tereno di Vespo, buskando Marta e bala ta bons, Marta ta kop, E bala ta resulta serka Anthony. Anthony ta purba na bai ta hañando Chando. Chando ta hañando Steba. Steba ta bai kambia riba e banda drechi ora ku Justo Trinidad ta den posishon adelantá. E kas e kas ta bon traha di parti di e defensa di ekipo di Estrellas. Empate na unu te na e momentunan aki. Aki den prome tempu nos tin 34 minuut nos tungando. E pase dilanti. Ta kai na ranti Dulco bi cerca si Kraber nega un tiro di Salgado. Bala ta rebota de defensa resultando cerca Jevison Piar ku ta remente dilanti. Bala ta bounce yega cerca e hungador Silveri. Bringando e bala ku Justin Trinidad. Awor Silveri ta entregele na Rigel Molina. Rigel cambiando e bala pa Winklar riba e banda drechi cu ta domina. E team pa Piscina den su banda e ta hallando e hungador Jan, Emeren, Jan Silveri. Tocando dilanti kita kinan pa e hungador Yanga. Saque di banda pa Estrellas. Gerard Winklar buscando Salgado. Salgado ta domina. Salgado ta bute bala. Ta inkele meimei bura rechazo ta bini. E ta bira saque di gol. Ora que bala rebota den curpa di un de delantero nan di equipo di Estrellas. Da Semeler. Saque di gol. Sake di gol. Uno pa Vespo. Uno pa Estrellas. Gol di Estrella ta marca na di 17 minuut pa Javier Marta. Y di Vespo ta na di 31 minuut pa Justin Trinidad. Jan ta purba na domina. Nigel dilanti buscando Bernet pero e bala kita pa Anthony. Ta resulta Nigel un bia mas. Ora cu tin un pitazo na favor di Estrellas. Tiro liber na favor di Estrellas. Tiro liber ku nan ta laga nos ta mira Myron Silberi. Myron Silberi ta tras e bala. Ekipo di Estrellas. Barrera di dos homo formá pa Vespo. Myron Silberi. Tiru den man dje portero. E tiru ta den man dje portero. Saludo pa Edsel Mercera. Bala di perde den tereno di Estrella. Se ta bons. E ta bons. E ta bons. Jan Silveri Molina, e portero, tin e bala den su gobi. Winklar. Mei mei pa Nigel. Nigel añando Amir. Amir ta purba dominá ta lag'é pa Sigral Bernet. Bernet tin Sainz riba dje. Ta entreg'é na Semelero ora ku pitazo ta bini un tiro liber na fabor di Estrellas. E bala buscando Bernet. E ta domina bon. E ta de área tiro. Bon kita pe defensa. E rechazo. Corriendo Piar, corriendo Silveri. Silveri ta buta bala bou. Silveri saliendo. E ta rechasa. Na banda. Saque di banda na favor di Vespo. Uno pa Vespa, uno pa Estrellas. Jandino dominando. Jandino. Jandino está hallando Ruentli. Ribe banda derecha, Ruentli está de ataque. Está hallando Trinidad. Trinidad está toquele back para Ruentli. Ruentli tem que la vai para Jandro Steiba. De parte medio campo, Jandro más adelante, está hallando Jameson. Un tiro, el portero, está traque bala. Portero tiene bala. Por poco, Vespo está vai arriba dos para, para uno. 39 minutos tongando, llegando a 40. Saliendo de ataque está Estrella. Javier Marta também riba banda de Robes. Atacando Estrella com Javier Marta. Marta ataca, planta um tiro livre a favor do equipo de Estrellas. Tiro liber na favor de Estrellas. Uno pa Estrellas, uno pa Vespo. Awor aki nos ta mira Salgado ta tras e bala, tambe nos ta mira Semeler. Nan ta lag'é pa Semeler, Omar Semeler. E cruce, cabezazo di Senche. Bala ta resulta back seca Semeler. E ta buta ele bou. E tin que bai. E tin un bruacion entre dos jugadores, pero Semeler te queda que bala. Sali na banda, saque di banda, sacar rapidamente. Na favor di Vespo. E cabezazo. Dilanti, Kinan, corriendo. Piar. E rechazo di Silveri, domina pa Deto. Trinidad, e rechazo ta bini un bia mas, saque di banda. Na favor di Vespo. Mesora bek den tereno e bala ta yega serka Piar. Chando, nan ta tene Chando tiro liber na fabor di Vespo. Sancho ta domina. E di sacar a wide, bai purba di distancia, ta dal wen klaar ke bala, sake di banda. Sandro Steiba. Sandro Steiba. Ke tu bai ke bala e ta riba e banda robes su pase buscando Isenia bon mei mei tereno. E ta lagele pa Sandro ku ta tira. Rechaso dje defensa e bala ta resulta serka Omar. Semeler kortiku pa Nigel kortiku dilanti pa Salgado. Salgado ta hañando Sigreal Bernardo ta purbando na bai laga Yanga pero Yanga ta yega na tempu pa esaki e bala na banda. Semeler entregando e bala, e cruce ta bin, Cortico, Salgado de área grande, no por domina bon. Saque di banda pa Vespo. Amir rechazando e bala un bia mas na banda na favor di Vespo. Myron Silberi, hañando Marta. Marta, riba e banda robes ta dominá, biriando, hañando Nigel den su banda. Nigel ku su pase largu dilanti sin direkshon e bala ta bon sali na banda na fabor di Vespo. E oloshi a sigui kana. 44 minuut nos ta yegando. Dje prome tempu ku e partido empatá na unu. Papa Isenia ta kita un fo'i su kurpa, e ta purba kita di dos, e ta dale den kurpa di Semeler. E ta resultá serka Amir Ramirez pa Yan Silveri. Amir entregando e bala na e otro Silveri ku ta Myron Silveri ku su pase dilanti ta resultá serka Marta. Marta entregando na e hungador Bernet. Bernet filtrando e bala pa Semeler. Un dos pa Salgado ku un tiro den man dje portero. E portero ta pere bala den tereno di Estrella. Kinan Silveri ta kòp. E bala ta yega serka e otro Silveri. Papi Senia ta dominá. E ta hañando kinan Chando ku ta dominá e bala pa Jan Silveri ku ta bai di atake. E ta purba na bai laga dos hungador. E ta slice kita e bala for di dje. E ta resultá serka Nigel dos hungador na suela. Jugada di fair play. 45 minuut a yega, nan ta bai duna un minuut. Jugada di fair play. E partido ta continua ora cu Sterling ta yebada riba e banda robes pa Estrella tocando buscando Nigel. Nigel ta avansa drentando den territorio di Vespe tin cu laga e bala bay ta kita un fo'i su curpa entregando e dilanti na Sigral Bernardi taconcito buscando Salgado Rechaso di parti di e defensa. Akinan e bala ta riega serka Chando. Ta domina akinan pa Marta. Marta ta bira riba su pia drechi, hañando Jan Silveri. Jan filtrando e bala dilanti pa Bernet. Bernet ta bien na liña ku Amir. Amir koriendo. Amir bringando e bala akinan ku e hungador ku ta Jandino. Amir ta keda ku e bala. E tokando kòrtiku pa Winklar, pero e bala ta resulta serka Chando. Chandro. Pitazo, nos a yega na final di e prome 45 minuut, un bon partido bringa pa e dos ekiponan aki. Empatá na uno e wega. Nos ta bai tira un tèk i djes nos ta bèk. Studio. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta i ke tu bai 60 aña bo ban ku amigu Bon aliansa den finansas Huntu nos ta i selebrá Pa goso nos tei Mi pueblo bo ta rei Grandi i chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa selebrá. Nada estudia, kumpra outo, traha kas ku MCB. MCB 60 ta pa selebrá. Nos tin bo confiansa, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB. 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil, ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Yo carpintero. Esaki ta Joe Café. Ke Remix. Joe carpintero. Carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Carpintero mi ta mi ta bati martin Bati cabes di e clabo Bati martin riba mesa hues Mi tin cunes cu abogado Wami awor riba e remix ta flow Ami cu Joe sa cos den dos Palu tin style dorna bo cos Dushi na carpinteria tin cos Palu nobo mami stijf stijf Corta straight water pas Ey, tantu centimeter y mei Saki zak, saki zei. Joe carpintero, Carpintero. Mi di Joe carpintero, Mi di Joe carpintero, Mi di Joe carpintero. Di repente oki tur camina Joe carpintero Mi ta bira contesta se awor no sta e fuego Si bo tin problema y bo mester un bon trabou Cay den rabia app Joe now now Mi trabou aki bo no por keda sin paga mi mes No keda sin paga mi pa mi no perde cabes Bati, bati, bati ke Martin Bati, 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 bati el e mande machine Joe carpintero Bati ke Martin Bati meti clavo Joe ta bati ke Martin Duim ta si dolor Ay ma dale ke Martin Tras mi ta waya ke Martin. Joe carpintero Carpintero. Mi di Joe carpintero Mi di Joe carpintero Mi di Joe carpintero Yeah. Hey, shout out to Ellis Del, el producer. Remix. On the mix. Produced by Joe Café. Que caliente. Swa! Qué caliente. Mariana no bin bisami Ku bo n' ta acompaña Mariana no bin bedei Ku bo no ta casa. 19 made this. Yeah. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo nan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo nan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Drenta street, nos ta domina, mi ni sa riba ki ta. Mi ta concentra pa sobre street, mi ta riba saf. Tur dia nos ta conecta, ey, conecta, ey. Ta para mas cu cuanto bia mi tata tin. Drumi anochi cu un stoma blo bashi. Mas sali fo pa busca un manera si. Tanto m'a traha duro, tur fo ta diverti. Tiki amigo, tu sobrata. konosí. Desnan Pegaso sa di unda nos ta bin. Min kai sera pero m'a biba e bida si. No ta tur loke ku bo mira bo por tin. Koma dobbel e florin a siele. Dos saka ros kaba skol stoi bende kos. Mi tin e life ku mi ke dera yen kapitulo ma os. Man pidi Dios p'e yuda nos p'e konan bira mas mihó. E di mi yu a pordona bo konan muchu mas pió. Yeah, yeah. Nos a yega ken ta tin un tiki delay. Si bo wanan awe paso nan ta fake. Otro aña pero nunca nos ta change. Ta otro aña pero nunca nos a, nos a. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo wanan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Den mi team yu no ta dobla, ke Dubai den jungle. Yen ku ke midi forsa, ki banda ta humble. Mi sa ki ta bini di nada, ey. P'esei mi por bai bek nada. Move den silence un be mi ta corona. Nan ta wak mi show puntra comporta. Envidia tin nan curason controla. Cu pari mi li mi por conforma. Hopi bia bo enemigo tabata bo amigo. Fiel n'esnan cu sali puro hopi ta hodido. Nos a yega ken ta tin un tiki delay. Si bo wanan awe paso nan ta fake. Otro aña pero nunca nos ta change. Ta otro aña pero nunca nos a, nos a. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo wanan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Angel Films. Produced by Slick. Ba kere tur kos lo bai na bo amen Ki ba kere mi ta kens bo story nan ta make no sense. Ma bisa bo yen biasta y asi koy kens Ku mi bai kai ta pa kore traicion Bo ta desconfia koy na mi stress Mas ki mi hasi Ma kansi bis'e ke koy ta kansa mi Blo keda play den mes di brasa mi Blo menasa mi kuenta y Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koy kens Si bo duna mi loke mi merese Lo mi no keda Sa mas ki mi pretende. hasi Ma kansi bis'e ke koy ta kansa mi Blo keda play den mes di brasa mi Blo menasa mi kuenta y Cosa laga ki mi. bo tin ku hasi Mi ta stop di hasi koe ken si bo duna mi loke mi merece lo mi no keda pretende. Mami no stress ta bai trae du tur style ma mustra bo mi kebo mi gusta ora bo rabia keda papia djis pa mi ta mi rabia koe bo tene bo basta keda pleita perde bo tempo bo bo djis papia mi ta tende bo mi sali bai kaya no ta trae saya fur mi ta fur pa nos ta completo mami dus basti hasha bo vida bo sa ku bo ta mi bida anto un bek y nos dos lo bira nos tres e koki no por kibra bo sa mi no ke bo bai ku bo lo mi keda bati ketu bai Pa di bia kere le ku mai Pero ku bo lo mi keda bati ketu bai. Ba kere tur kos lo bai na bo amen Ki ba kere mi ta kens bo story nan ta make no sense. Ma bisa bo yen biasta y asi koy kens Ku mi bai kai ta pa kore traicion Bo ta desconfia koy den amistad Mas ki mi hasi Ma kansi bis'e ke koy ta kansa mi Blo keda pleita en bes di brasa mi Blo menasa mi kuenta y Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koy kens Si bo duna mi loke mi merece Lo mi no keda Sa mas ki mi pretende. hasi Ma kansi bis'e ke koy ta kansa mi Blo keda pleita en bes di brasa mi Blo menasa mi kuenta y Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koy kens Si bo duna mi loke mi merece Lo mi no keda pretende. Ta manera ta kaya bo ta stima Stoy pone mi den un duda Djis bisa mi ki e dulta ta mi pas mi ke Mi tambe vari purpa. Mi sa mas ki mi hasi Ma kansi bis'é ke koe ta kansa mi Blo keda pleita en bes di brasa mi Blo menasa mi kuenta i Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koe ken Si bo duna mi loke mi merese Lo mi no keda Sa mas ki mi pretende. hasi Ma kansi bis'é ke koe ta kansa mi Blo keda pleita en bes di brasa mi Blo menasa mi kuenta i Cosa ki laga bo mi. tin ku hasi Mi ta stop di hasi koe ken Si bo duna mi loke mi merese Lo mi no keda pretende. Produced by Slick. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo banco amigo Con alianza den finanzas Junto nos ta y celebra Gozo nos tey, mi pueblo bo ta rey. Grandi y chiquito semper a conta cu e servicio cu nos a brinda cu hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na vez tuya cumpra auto traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Bek nos ta den Stadion Antonio Trinidad pa bai e di dos parti dje encuentro entre Estrellas y Vespo. E ekipo di Estrellas awor ta bai manda direccion zuid y e ekipo di Vespo ta bai manda direccion nort. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Basta publico awe que bin disfruta dje wega aki. Un partido cu ta empata te na e momentonan aki na uno gol na Kakai di Javier Marta na di 17 minuut y Justin Trinidad a score na di 31 minuut di wega pa ekipo di Vespo. E cos bay bira interesante den di dos parti aki pasobra Tur e dos ekiponan aki ta buskando nan promé tres puntonan pa loke ta trata buelta di seis. Ashir, DJ Ash ta kla. E ta wak su porteronan ku tur kos ta kla, e ta wak linesman, e ta wak su oloshi pa nos bai haña pitaso di e di dos parti. Y e bala cuminsa draai aki den Stadion Antonio Trinidad riba e yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kroon cu tin su curason pa hende. E bala ta resulta cerca Piar, e ta buta e bala abou pa Sentje. Sentje ta bay cu su pase largo poniendo Jandro Steiba na careda riba e banda robes pero Inan ta yega prome ta e hungador cu ta Jan Silveri pero Jandro ta kita e bala drentando den area pase buta akinan pa Jandino rechazo ta bin di Sterling domina pa Sentje sake di banda pa Estrellas. Sentje ta rechasa buscando Jandino e cabezazo ta bin di Silveri sake di banda pa Vespo den di dos parti dje encuentro nos ta empata na uno. Jandino otro sake di banda pero e biaha ta na favor di Estrellas. Bala saca rapidamente otro cabezazo di Sanchez sake di banda pa Estrellas. Eh, djadumingu tambe tin wega, djadumingu. Djadumingu ta ekipo di Real Rincon kontra Uruguay. Nos a buta un ko riba nos Facebook page awe. Era que ta comenta so. Kisas tin un ekipo por ta pro mion ku Real. Mi mira dos ekipo mion ku Real den e kampeonato aki. Ku ke Real ta un final, esei si mi sa. Pitazo dje arbitro, ora nos mira aki ta bai sosode un saludo pa Felix. Redolf Felix. Tiro libre na favor de Estrellas. Aqui de dos parti. Myron Silveri. Esta vai cruce bala, está cruce. De área grande, drentando grande cabeça. Sigre Albernet. Rechazo de Sancho. Bala ta Pons bai laga e hungador Sterling. Jando Steven ta poniendo Jandino. No, esaki ta Piar na careda. Jamison Piar no por controla e bala kita pa Myron Silveri na favor de Estrellas. Saque di banda pa Estrella. Nigel ta rechasa. E ta yando kinan Salgado. E bala ta cabeza kinan pa Anthony. Domina pa Papaisenia. Cambiando riba e banda Robeski. Drentando inan. Winklar ta kita e bala. E ta bay den avance pa ekipo di Estrella. Drentando den territorio di Vespo. E ta laga e bala pa Semeler. Pero e ta perdele kinan cu Yanga. Yanga ta entrega na Jandino. Jandino ta kita un. Jandino ta cambia riba e banda drechi pero sin direccion. Bala ta yega cerca e hungador Marte. Bala ta sali na banda na favor di Vespo. Bala domina pa Piar. Piar ta cruza. Domina pa Silveri. Rechazo di Silveri. Domina pa John Salgado. Salgado. Pa Semeler, ta ponele Marta na careda riba e banda robes. Marta no ta domina bon e bala ta bay dal bay lagele bira sake di banda na fabor di Vespo. Uno pa Vespo, uno pa Estrellas. Sake di banda pa Vespo. Yang ganando e bala kinan. Pero Jameson no ta bolbe gana e bala. E cruza. E cruza ta den area portero Molina. Tin e bala den su gobi. E ta sak'el e mesora pa Semeler. Semeler ta haña Marta. Marta ta dominá. Avansando Marta. E tin ku laga e bala bai. Tokando pa John Salgado. Salgado ta lant'é bala den laira buskando Sigrel Bernet. Kabesaso di Wewe Martes. Bala dominá pa Ruwentley Anthony. Bringando e bala ku Salgado. Salgado. E bala ta dal den kurpa di Salgado na fabor di Vespo. E saque di banda ta na favor di Estrellas. Marta. Perdiendo e bala ku Yanga. Salgado tocando, buscando Bernet. Marta. Marta ta kita bai. Bala ta sali na banda. E ta bira na favor di Saque di banda pa Vespo. Amir quitando e bala pa Estrella. Se ta Lopez dilanti. Corriendo na Nigel. Pa Pisenia. Saque di banda pa Estrellas. Saque di banda pa Estrellas. Uno pa Estrellas, uno pa Vespo. Nos tungando 51 minuut di wega. Yanga. Jugada di tiro libre ora ku e hungador Yanga ta keda lesioná. Djadomingo Real Rincon kontra Uruguay, Uruguay kontra Real Rincon. Nigel dominando. Está tarde un poco que vale, está perdido. E poniendo kinan un jugador pillar na carrera. Red swing grande! Di 3 jugador, bala de área, kinan pa Nigel. Aborta Silveri. Sigral mata con pecho. Bala ta resulta. Cerca jugador Trinidad. Deto. Avanzando, riba banda derecha, Deto. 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 Que tu vai que bala. Esta capo guarda bonita. Deto ta saca dos, saca de tres. Esta perde bala con Semeler. Saque di banda para Vespo. Saque den área grande, cabeza pa Jan, tiro di esquina. Tiro di esquina pa equipo di Vespo. Awor buscando di dos gol. Deto Trinidad. Deto. El cruce. Pero ja, no ta den wega. Tiro di esquina pa equipo di Vespa un bia mas. Ora ku Jamison a drenta sorprendentemente sin riba e bala por poco, el a sorprende portero. Otro tiro di esquina cobra. Sencha ta bai aire pero ta kope riba e lata horizontal. Jan pa Winklar. Winklar ta kap. E ta bolbe bira riba bira banda drechi. Su pase na banda. Sake di banda. Pa Vespo. Mira Jairo Sterling. Ta pidi atenshon mesora pa Jairo Sterling. I mesora nan ta manda Damascus tambe bai warm up aki. Uno pa Estrella, uno pa Vespo. Sterling hallando atención riba terreno. Mientras tanto nos por disfruta di e golnan di Estrella y tambe Vespo. A wordo anota den e prome tempo. Multipost Toshiba e golnan ta. Golnan di Multipost Toshiba. Djadumingu Real Rincon, e muchanan di Rincon, e kampionnan di Boneiru ta bai enfrentá e muchanan di Antriol Uruguay. Saque di banda pa Vespo. Bala back den tereno. E rechazo ta bin di e defensa. Domina pa Papa Isenia. E ta toca cu Sencho. Sencho ta kita bay riba e banda robes pero e rechazo ta bini di parti di Jergy Winklar ta bira saque di banda na favor di Vespo. Atacando Vespo. Marta ta gana e bala. Entregando na Semelera. Awor ta Estrella ta bai di atake. Poniendo Marta na carrera. Corriendo Marta. Enta bai yega. No, e bala mucho duro pasa. Estrella preparando un cambio. Yanga di Vespo. Yanga dilanti buscando Jamison. E ta lage pa Alexander. Atacando Vespo. Atacando Vespo. E cruce de área. Ta bai laga. Jandro Jandro ta yega e bala. E ta domina. E ta cambie pa Papa. Isenia. Den parti medio campo cu tiro! No, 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 no pasó nada! Cambio de equipo de Estrellas. Damascus. Damascus. Ta drenta na lugar di Jairo, Jairo Sterling. E pase largo y buscando Damasco, ta domina bon. E tin que bala bai hallando Marta. Marta ta domina. E ta quita bailar Rubentley atacando. E tin cu drenta den area, ta drenta den area. Cruce, rechazo. Ta mira. Tiro di esquina na favor di Estrellas. Tiro di esquina pa Estrellas. Bon wega nos tin ku bisa. Bon wega sigur. Kon polaga. Tur dos banda atakando. John Salgado ta bai kobra e tiro di esquina aki pa ekipo di Estrella. E ta kla. E ta bai krusa. E ta krusa haltu den area grande. Bala ta pasa kompletamente. Ta bai ta resulta serka Winklar. No, Nigel. Esei ta Nigel. Sake di banda pa Vespo. E no yega e bala no. Semiler. Perdiendo e bala kinan. Semiler ta bolbe gana e arbitro ta pita. Tiro liber na favor di Vespo. Atacando Vespo. Papa Isenia, ta hero Wentley Anthony, riba banda derecho, mesora tocando cu Deto, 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 di taconcito, Deto mester keda ke bala kinan, e ta purba na belaga Marta, e no ta logra, Marta ta butele dilanti pa Damascus, Damascus tin un pushamento, tiro liber na favor di Estrella. John Salgado de atrás de bala. La instrucción, segundo palo. La nos aquí de pasa. Esta busca segundo palo. Sigue Albernet. Tiro di esquina pa Estrellas. Ya lo cana. Esta sigue cana. Tic tac, tic tac. 61 minuut. E cruce di Estrella den area. Domina. Santino, nada puxe. E tiro! Saque di gol pa Vespo. Rechazo. Atacando Vespo. Myron Silveri ta saque bala na banda na favor di Vespo. Bala back den terreno atacando Piar pero kita kinan pa Winklar ta rechase dilanti. Cabezazo di Bernet buscando Damascus. De área grande Damascus ta tira! No pasó nada. Awe ritmo ta pa Vespo. Papa Isenia ta riba e banda robes di Taconcito. E ta dale den pia di Nigel ta bira saki di banda. Bek den tereno serka Chando. Chando tin un pushamento na fabor di Vespo. Tiro liber na fabor di Vespo. Uno pa Vespo, uno pa Estrella. Bon publico awe, bon publico. Bon publico. Bala cambia riba e banda drechi. Ruwentle Anthony ta domina. Ku hopi espacio ta bai cruce. E ta cruce bala. E cabezazo di Jergy ta bira na favor di, no, el a mishi ke hungador di Vespa ta bira na favor di Estrella. Bek den tereno e bala mesora buscando si Creal Bernet. Bandera ta bai laira ora ku Sencha ta tene Bernet. Tiro liber na favor di Estrellas. Tiro liber pa Estrella, cobra pa Adri Silveri, den área grandi. E peliger te den área, pero el portero ta saque bala na tempo. Un pushamento, tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. Y ora cu Vespo ta preparando un cambio. Bala cambia riba banda derecha pa Deto. Trinidad ta bota bala bou. Amir ta encapia. Deto bringando e bala kinan cu Marta. E bala ta keda den peliger. Ora cu Jemison ta tira. Mansu de man de co y Coriendo Moneda. Moneda ta cruza. Tin dos hungadornan ta pidi asistencia pe hungadornan rapidamente. Esaki ta jugada basta peligroso den e área grandi. Nos dal un tiki awa fresca e garganta. En cambio de equipo di Vespo, mientras nan ta atendiendo ke hungador Piar, nos wak ke cambio ta bai tuma lugar pa e hungador parce nos Jandino ta bai bandona e partido pa asina duna espacio na Ridolf Felix. Rey Felix ta drenta na lugar di Jandino. Djadumingu, Real Rincon ta enfrentá Uruguay. Uruguay kontra Real Rincon aki den Stadion Antonio Trinidad. Tremendo partido tambe, shownan. Bishitá stadion, ban apoyá nos ekiponan. Laga nan sinti e kalor di e fanátikonan di futbòl aki na Boneiru. Aki den bario di Rincon. Ke tu bai nan ta atendiendo ke hungador Jemison Piar. Awor si e ta riba pia. Parse ku e hungador Jamison Piar no por bai sigui den e partido mas. E mesora Vespo ta manda Rutger Todey bai kalenta. No, esaki ta Virgini. Rusco ta dei ta dei. No, pasa Rusco ta dei berao, pero e ta Virgi. Pasa ta dilanti. Shandro Steiba ta bute bala abou riba e banda robes. E tin sa kara e ta wak, e ta bai krusa. E kruse ta bon pa Chandro, portero ta sali! E, e, el a skapa ei. Portero awor si tin e bala. Myron Silverio ta tuma e bala serka e portero, ta bai ku un pase largu dilanti buskando Damasker, kabesaso di Wewe, bala ta resulta serka e hungador Marta. Marta tin ku laga e bala bai pa Salgado. John Salgado ta domina riba e banda robes tokando pa e hungador ku ta Damascus. Bon pa Marta den area grandi. Oportunidat den man dje portero. Esei ta tiro di Nigel. Awor e ritmo ta pa Vespa ku su pase bunita pa Deto. Deto ta buta bala abou ku pechu. E ta avansa, e ta purba sali for di Amir. E tiro ta bini den man dje portero. Atake ta bai, atake ta bini di tur dos banda. E resultado ta unu unu pa Estrella y Vespo. Largo dilanti Marta ta domina na rand di area. Meimei tereno e ta perde bala ku Papisenia. Pa Deto pero Marta ta yega prome. Rechaso ta bin di Silveri, kabesaso di Papa Isenia, kabesaso di Yanga, kabesaso di Silveri, domina pa Yan Silveri, pa Semeler, pa Marta, Marta, e ta bira bai, e tin ku laga e bala bai patras pa e hungador Silveri ku ta Myron, mesora pa Winklar, Winklar ta toka un tiki dilanti pa e hungador Yan, Yan hungando pa Bernet, Bernet kambiando kompletamente pa Salgado riba e banda robes, Salgado ta buta e bala abou, e ta toka kòrtiku ku Damasco ta laga e bala pasa, tiro! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Multiposto Shiba! Sigrel Bernet! Sigrel Bernet a score gol pa manda Estrella riba 2-1 na di na di Na di 6, 9 minuut. Rabo arriba, rabo abou. Na di 7, 70 minuut. Na di 70 minuut. Ah, ok, na mira 6, 9. So, nos horloge nos tiene correcto. Rabo arriba, rabo abou. Sigrel Bernat a score 2 pa 1. Bon jugada di Damascus. Que habri pia la que bala sigui corre. Y Sigrel no ta pordona. Atacando Vespo, Papa Isenia. Rechazo también di Nigel. Bala ku ta bon si a serka Sanchez. Pero si Creal ta pasa kita, ta dale dilanti. Corriendo Damascus, corriendo e portero. Damascus ta kita bayan e portero. E tiro di Damascus na banda! Atacando awor ta Vespo. Roda, aqui ta Felix. Felix ta entrega e bala na, da, na e hungadornan di Estrella, atacando Estrella un bia mas. Aki na Marta ta bailaga e hungador Virgini. Marta ta riba e banda robes. E ta purba sali fe di otro hungador. E ta bringando e bala ku Ruben Anthony tocando patras pa John Salgado. John Salgado ta trece tranquilidad. John ta tocando kinan pa Semeler. Semeler ta domina. Semeler ta purba na bai. Semeler tin ku laga e bala bai ta purba na bai pero Virgini ta encapilla ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Estrella. Papa Isene ke bala den su poder. Dos hungador riba dje sake di banda na fabor di Vespo. E bala saka akinan. Redolf Felix. Redolf Felix, antes scopa e arbitro ta pita na favor di Redolf Felix. Tiro liber pa Vespo. Estrella tin dos, Vespo tin uno. Papa Isenia, riba su pia robes, e ta filtra bala den area grandi, bon pa Shandro, Seiba, akinan e ta haña Chando, Chando tin un odor ami riba dje, cruze, bala ta dal den curpa di Silverio, ta bira tiro di skina. Tiro di skina na fabor di Vespo cu ta perdi 2-1. E na kere cu no por kop bala woy, sa mira como a kop si desvie, bo mane? Eh? Se a gol da pa tras no. E cruce di Deto den area, portero ta sali, rechazo ta bini. E ta yega cerca, Yanga ta domina di Vespo, entregando na Isenia. Isenia, e ta kita bai laga un, Isenia ta puru bai laga di dos, nan ta slice kita e bala for dje, Estrella ta bai di atake, e bala ta cerca Damascus, Damascus ta cana bin mei mei tereno, e tin cu laga e bala bai, e ta bai patras pa Nigel, Nigel back pa Damascus, Damascus tocando e muchanan di Estrella, e muchanan di Cunucu Bueu perdiendo e bala akinan cu e hungador Di Vespo atacando Vespo. Atacando Vespo e tiro. Ta dale den curva den defensa. E peliger ta ketu bai deto. Ta ka bunita den area. Ta kita dos. E ta isa cara wak. E ta lok pe den laira kita den cabeza pa Amir. Rechazo cabezazo den man dje portero. Molina. Molina. E ta keda lesiona. E ta pidi, e ta pidi asistencia mesora. E wega ta interesante. E wega ta cayente. E wega ta cayente, entonces nos ta bebe awa. Nos ta bebe awa. Un saludo pa Feliciano Piloto na studio ya. Nos ta bebe awa. Nos ta bebe awa mientras nan ta atendiendo ke portero di Estrellas ku ta Rigel Molina lesioná. Spera ku tur kos ta kana bon ku Rigel. I ora ku e banki di Estrella nan ta manda tur un adobe bai kalentá. Molina ta bek riba pia. E partido bai continua. Amir Ramirez. Mas meimei tereno pa Semeler. Semeler añando Yang. Yang na e parti defensivo isando cara ta wak. Buscando compañero. Ta bai ke pase largo dilanti. Buscando Salgado. John ta domina. E bala ta resulta cerca da Masca ta Lope cambiele pa Marta. Marta ta domina den area grandi. E ta bute pa Salgado. Un tiki largu. Salgado ta bai purba di taconcito pero e ta perde bala cu Ruwentley Anthony. Ruwentley ta bute bala poniendo Papa Isenia na careda. Ate peliger. Isenia e ta cap kita uno. E ta lage ombo. E ta riba su pia robes pero tratando fuerte. Winklar ta kita e bala. Entregando na Sigrel Bernet. Bernet ta tarda un poco pero e ta haya John. John ta perde bala aki na un bia mas cu Wentley Anthony e atakando ekipo di Vespo. E bala dominá pa Zemeler. E ta kambi'é. Kitá pa Sentje. Sentje ta avansá pa Vespo. Drentando den teritorio di Estrella. E ta laga e bala bai riba e banda drechi pero muchu largu e bala ta lora, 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 lora! Sali na banda. Saque di banda pa equipo di Estrella ku ta gana 2-1. Djadumingu e kota bira kayente Uruguay kontra Real Rincon, Real Rincon kontra Uruguay. Djadumingu. Vespo buscando e gol di empate. Nan ta perde bala cu Amir. Amir ta laga e bala bay pa Marta. Riba e banda robes e parti izquierda ta avansa tocando cu John Salgado. John ta domina. John ta isando buscando compañero. E ta buscando e ta hañando Sicreal. Sicreal ta laga e bala sigui core pa Damascus. Damascus tocando patras pa Yango ta tira pero domina pa Wewe. E bala pa e hungador Virgini. Habiende pa Ruwently. Bek pa Virgini. Virgini. E ta kap, e ta warda buskando kompañé ta Biele ku Sentje. Sentje ta riba e banda robes pa Vespo. E ta sigui avansá drentando teritorio di Estrella ku e pase largu dilanti buskando Isenia ku ta kòp. Pero e bala ta resultá serka Amir. Amir tin tur trankilidat e ta buta e bala abou. Asina fásil pa e muchanan di Estrella. E muchanan di Kunuku Bieu tokando pa Semeler. Semeler ta laga e bala bai pa Amir. Amir ta rechasá adilanti. E bala ta bon siega serka e hungador Wendrickson Martes. E último hòmber di Vespo ta kambi'é kompletamente riba e banda robes. E ta haña e hungador ku ta dominá. E tin ku laga e bala bai. E bala bon butá meimei tereno pa Alexander ku ta sfiltr'é mand'é dilanti buskando Sainz. E ta resultá bèk serka Deto. E ta kai bèk serka Alexander. Piar den sírkulo sentral. E ta kap bolbe bira riba e banda robes ku su pase largu dilanti. Dominá akinan pa Sainz. Sainz ta buta e bala abou. E tin ku krusa. E ta lastr'el abou pa papa Isenia. Isenia ta buta riba su pia robes. Isenia! Isenia! Sigrel! Sigrel! Isenia ta abri e bala ku Sainz. Sainz ta bringa pa tene e bala den tereno. E no ta logra. E bala ta bira. E bala bira sake di gol. E bala bira sake di gol. 78 minuut. Dos pa Estrella, uno pa Vespo. Nos a haña kantidat di personanan ku a paga pa mira e wega awe ta 337 adulto, 118 mucha, 53 60 plus pa un total di 508 ku a paga pa mira e wega awe. E fanátikonan a kuminsá haña kaminda pa stadion bèk. Kambio ta bai tuma lugá den ekipo di Estrellas. E hungador ku ta drenta wega ta Swak e hungador ku ta drenta wega pa Estrellas. E hungador ku ta drenta wega ta Gary Destin. Destin, Destin. Destin, esei ta e nomber. Destin. Gary ta drenta wega na lugar di John Salgado pa ekipo di Estrellas. Moneda. Tiro liber. Papi Senia ta cruza e bala den area. Portero ta sali, pompe bala bon, pero arbitro ta pita na favor di e portero. Segun mi e hungador di Vespo a kope ba e, e portero. Dos pa Estrellas, nos tungando 35 minuut di dos tempo, cual ta 80 minuut di wega. Y e portero ta kere na momento cu Rudolf Felix a bay laira pa kop, e portero yega net pe pomp e bala, enton Rudolf Felix a kop e portero. Nos wak e den nos nos ripitishon, no, nos no tin ripitishon. E terras, e ta dushi swa. Sicilia Motors, saludo pa Max Sicilia. Swa ke mas tin ki? Chase Claudette, esta paña del elegante Chase Claudette tin. Esaki ta Pastechi and More kanti awe. Amo. Tu ora mi ta pasa banda di Pastechi and More basha nan ku pito. Rosario BV. Omira. Nan sa, nan sa. Ora mi basha pito ta mesora nan sa ku ta me pasa. Little John Scooters, New Way Thai. E partido ta bai kontinua. Bala saca largo den territorio di Vespo. Ruwentri ta rechasa. Myron Silveri tambe ta rechasa. Back den terreno di Vespo. Bala ta bounce, bounce. E ta sigui bounce ali na banda na favor di Vespo. Cu ta perdi 2-1. Back den terreno. Bala mei mei pa Virgini. Virgini pa Isenia, bek pa Virgini. Virgini ta kambia riba e banda drechi pa Ruwently ku ta bai den atake. Ruwently ta subi, Ruwently ta bai. Dos hungador riba dje di Taconcito ta perde e bala ku Javier Marta, entregando e bala kinan pa Semeler. Semeler tokando pa Marta, Marta pa Amir, Amir ta dominá, e tin ku laga e bala bai, e ta kap bira, e ta tarda un poko. Rechaso ta bini di Myron Silverio ku ta rechasá e bala ta resultá serka Nigel pa Semeler, Semeler pa Marta, tocando den driehoek, nan ta perde bala, nan ta perde bala cu Papa Isenia, tocando pa Redolf Felix, Redolf Felix ta perde bala pa Semeler, Semeler filtrando e dilanti pa Damascus, Damascus su pase ta yegando cerca e hungador Yanga di Vespo cu ta abier riba e banda drechi, bon pa Ruwentley Anthony atacando ekipo di Vespo, e cruce ta bini abou di area, rechazo di Myron Silveri. Saque di banda pa Vespo. Buscando e gol di empate equipo di Vespo. Redolf Felix de área grande ta domina. E ta kabira. Pero si Crel Bernet ei pa trece tranquilidad e ta bira tiro di esquina na favor di Vespo. E cruza ta de área! Primo, amo, den gran forma, weón. Bala ta de área, Sigrid Bernet luchando pe bala. Bala ku ta dale man, árbitro ta pita. Bala dale man di Sigrid Bernet. Riba e banda robes atacando equipo di Vespo e cruce ta bini den area cabezazo di Jan rechazo di Semeler. Bala cu ta bounce yega cerca Wewe Martes den parti defensivo di Vespo ta buta bala abou. Hisando cara wak e ta bai ken pase dilanti poniendo Chando na careda. Chando ta kita bai riba e banda robes atacando Vespo e cruce! No pasó nada. Saque di gol. 85 minutos nos ta llegando. Dos pa Estrellas, uno pa Vespo. Shona, bon wega, bon wega. Sigur, sigur, bon wega. Tremendo wega. Futbol di Boneiru den desaroyo. Rechazo ta bini den tereno di VSP bala ta bons yega cerca Senchi ku ta laga sigui bons sigui bons sigui bons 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 den stali bons bons e bala ta sali na banda bira sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Mesora e ta sake bala no e ta warda un ratu. Sencho ta warda un rato awor ta bai sak'é. E ta sak'ele, e ta bai purba sak'é largu. Bala ku ta kita di kabesa kinan pa Semelera ta bira otro sake di banda na fabor di Vespo. Chando, Chando tocando, filtrando, rechazo ta bini Almir, domina pa Damasca den territorio di Vespo, tocando e bala pa Nigel, Nigel ta purba na bai pero einan e hungador ta slice, manda e bala na banda, ta bira saque di banda ora cu ta tin un tackle riba tereno einan. Di parti Ruwentley Anthony ora ke la bai slice ei. Awor ta Nigel ta tene pia. Saque di banda na favor di Estrellas. Ya domingo e narracion ku ta zona ta den bo corazon. Ora ku Real Rincón enfrenta equipo di Uruguay. Uruguay enfrenta equipo di Real Rincón. I bos di Boneiru ku tur su kasnan komersial ta presente aki den stadion di Antonio Trinidad. E stadion ku nan ta bai drecha pa nos mira weganan internashonal otro aña di e selekshon di Boneiru. E bala saká den teritorio di Vespo. E ta atakando Vespo, nan ta bai den atake ku Deto. Deto ta bai ke pase dilanti, e ta bira sake di banda, el a dale den kurpa dje hungador Yan, e ta bira sake di banda na fabor otro hungador na pia ku kalambra. Mas hungador ku kalambra. Kram, kram nan yama e koe no? E hungador na kore hopi. Dos pa Estrella, uno pa Vespo. E hungador no ta pidi asistencia di su masajista. Ta papa Isenia. Awor sí nan ta pidi asistencia pa papa Isenia. Djadomingo Real Rincon kontra Uruguay. Sharit, kuantu konta ke minütnan? Nos a yega 89 minüt riba un wega di vries na e momentonan aki pa nan atendé ku Papa Isenia. Sharit, wara ketu. Kisas tin unu ku ta miyon ku Real. Mi mira dos miyon ku Real si, pero ku ken nan ta hunga final si mi sa. E wega ta bai kontinuá. E nan ta bai keda kontentu ku mi. E bala domina. Vespo den e plan di atake pa riba e banda rubes pa Senche bala ta sali na banda na fabor di Estrellas. Damasca sta domina ku pechu. E tin Virgini riba dje. Damasca brinkando e bala ku Virgini. Senche ta pasa kita. Senche buskando kompañé abriendo e bala na banda kinan e ta haña Wewe. Wewe. Wewe ta dal e bala kinan. Rechaso di Ruwentley Anthony. E bala ku ta kai bek serka arbitro ta pita e bala dal den man di un jongadornan na fabor di Vespo. Pase largo kabia riba e banda robes domina pa Isenia. Mas dilanti rechaso ta bin di Jan eh, Silveri. Sake di banda pa Vespo. E minutan ta kana nos tin 6 minutan ta bai duna. 6 minuut. E weki ta pone mi kòrda Real kontra ATC. 6 minuut na duna. Adishonal. Fiaspo ta den plan di atake. Sake di banda na favor di ekipo di Vespo. Buscando e gol di empate den minuut na te portero ta drumi abao. Portero ta drumi abao, dolor di loma, e ta pidi asistencia mesora. Awe 6 por bira, e 6 por bira 8, manera Obe pidi. Awor, awor, nos ta den, ta kome ko time waste? Time waste, wasting. Así, ne? Obe pidi 8 taño 8. Na duna 6 minuut adicional ato Obe pidi 8. Ate taya 8. E portero ta bek riba pia. Ora ku tin un sake di banda ku ta favorece ekipo di Vespo. Papi Senia ta domina. Entregando e bala na Deto. Deto ta cruza de área grande, portero ta sale, portero ta pomp. Arbitro ta pita na favor de portero. E portero ta lesiona un bia mas. Ora ku tin un tiro liber na su favor. Dos minuut i media bai e portero ta bou. Vespo poniendo presión buscando gol y empate de minuto final. Tiro liber. Tras e bala ta Jan. Silveri ta dale duro riba e banda robes poniendo Damascus na careda. Damascus ta domina. Damascus e ta dale den pia di e hungador Papa Isenia ta bira sake di banda na favor di na favor di na favor di na favor di Estrella ku ta dilanti 2-1. Nan manda e portero bai kalenta esei ta Marnix Boekhout. Semiler kla pa sake bala. E ta buskando e pase i nan Ridolf Felix ta rechasá otro sake di banda pa Estrellas. Marta ta dominá ku pechu. E ta buta e bala abou. Marta tokando. Akinan pa Gary. Gary ta kabu e bala bek riba e banda robes. Bom pa Marta den área grandi. Sencho ta yega promé. Ta ta, e ta ta, e ta ta, e ta ta, e ta sigui ta, e ta ta, e ta. E bala ta bira sake di gol. Kuater minuut a bai. Di e seisnan ku nan a duna i ku por a bira ocho tambe. Pase kambia riba e banda drechi. Buskando Isenia e bala ta bons. Keda den tereno. E porte, Marta ta saka e bala. E bala saka. Shando Seba ta bira bai laga e hungador ora ku Sigrel Bernet ta yega rechasa e bala na banda ta bira saki di banda pa Vespo. Mesora e bala bek den tereno. Isenia pa Shandro Seba. Seba hisando kara wai ta kap bunita. E ta kru ta krusa e bala kòrtiku kita akinan di parti di Gary. Gary retrando i nan ta Anthony kita akinan pa Nigel Koff e bala ta resulta seka Chando. Chando kambiando riba e banda robes pa Deto. Deto buscando Chando, nan ta perde bala. Winklaar ta bai di atake pa Estrella. E tin cu dal e bala, e ta capa, e ta warda, e ta purba na bai. E ta keda ke bala, e ta keda ke bala, e bala ta bira tin un elleboog a wordo sacai. Elleboog a wordo sacai, saca di banda pa Estrella. Un elleboog a wordo sacai, nan ta yama Ruwentley Anthony pa e pa bai duna cuenta razon di e elleboog cu el a saca ei. E ta e carchi el p'e. Tata tambe ta prepara pa drenta den minuut final final. Ekipo di Estrella. Tiro liber pa Estrellas ku ta gana 2-1. Estrella gana 2-1. No, saque di banda, saque di banda ta. Saque di banda. E bala saca. Nan ta buscando e hungador Gary. Gary ta domina, e ta Lope dilanti. Buscando Damasco, bandera bai laira na favor di Vespo. Cambio ta bin tuma lugar den equipo di Cambio den equipo di Estrellas. Ken ta bai sali aquí? Vamos wak ken ta bai sali. Marta ta bai bandoná e partido. Patata haladó. Alberto. Drenta. Papa Isenia ke bala den su poder den teritorio di Vespo e ta bai kambia riba e banda drechi aki nan e ta haña Jandro Steiba butando e bala abou Jandro ta bai krusa e peliger ta den area e tiro e portero ta drumi ke bala. Myron Silverio ke bala den su poder ta bai dale largo dilanti den sirkulo sentral e bala ta bons kai serka Isenia. Isenia ta bira riba su pia robes e ta kambi'é pa Jandro Stable ta domina. Jandro ta kaba e meimei tereno di ekipo di Estrella atakando Vespo e ta dale den kurpa di Nigel drentando Silverio Sigrel Bernet ta saka e bala na banda. Tiro liber na favor di Vespo. Esaki ta bai mira e ultimo atake dje wega aki. E ultimo atake pa Vespo. Nan ta lag'el pa Papa Isenia. Esaki ta bai bira e kruse den área. E kruse ta bai ta den área. Tur kos por pasa. Tur kos por sosodé. Papa Isenia ta krusa. Kabesaso kita pa Yan Silveri. Atakando Estrella ke kontragolpe. E bala ta bai laga Silveri. Sake di banda pa Vespo. Pitazo final! Y Estrellas ta bai ke tres puntonan awe nochi den un tremendo partido awe. Sigur sigur bon bringa pa tur e dos ekiponan. Tur e dos ekiponan sigur a bataya tremendo pero ora esun ku hinka ta gana. Esun ku hinka ta gana. Anto den e kaso aki tur dos a hinka pero esun ku hinka mas ta gana. Estrella a hinka mas. E prome gol di e partido ta di Javier Marta na di diesshete minuut. E di dos gol ta di Vespo na di 31 minuut. I e di tres gol ta di Estrellas. Te hungador Sigreal Bernet na rabo ariba rabo abou seis nuebe minuut ta haci e partido 2-1 y esey ta e score final tambe cu Estrella ta bay casa awe ke tres puntonan. Tremendo partido y mesora nos ta bisa bo tambe djadumingo Bos di Boneiru ta ey atrobe aki den Stadion Antonio Trinidad pa trece bo otro gran partido entre Real Rincon enfrentando ekipo di Uruguay. Asina ki nos a yega na e parti final tambe. Nos ta spera ku bosnan lo a gusta e narashon manera semper i nos ta bai manda e señal pa studio. Studio, take over. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu amigo Con alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Nos nos tey Mi pueblo bo ta rey Grandi y chiquito semper a conta cu e servicio cu nos a brinda cu hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada es tuya, compra auto, traha cas cu MCB. MCB. awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.